Ndagira amahera yiwawe, akira amahera yiwawe. Urantega ngarutse. Sawa, genda. Hewe. Imari ivyo waciye genda avuyemo sawa. Imana Sawa. nanje rero nayi. None chéri, wowe ubufitiye iki? Nakaranga muntu yanje none urayitwaye. Chéri, nyishura. Nyishure se, ubu nawe ufitiye iki? Bambarira ngo ufise umu chéri, ndabivuze ndaba impuzu zose wamusize. Ewe mbarira. Nyine akiza. Mbarira, gufitiye iki wewe? Yamufitiye bitanu. Nyine akiza rwose nukuja nyine. Akira amahera yawe. Murekure rero. None nampe karanga muntu yanje. Mbere Numusanga niyo ntambwe ya mbere yo kuba ntomboye hinga ndeye. Hodi hodi. Karibu. Hodi. Karibu. Nari mwana amahirwe ya mbere ni ukugusanga vipi bro? Fresh man. Ndakubona. Karagenda. Bana, kama kawaida. Urabona narinje rero nzanye inkuru iryoshe. Ego. Iryoshe uko ingene bimeze. Ni deal yubutse, i deal ikaze. Aya, reka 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 reka. Umvije wa muhungu. Reka mbaye ndaguha intebe kwanza twicare. Mpereza sha, mpereza agatebe. Aho ni fresh. Umviriza Ati rero. rero ngwiki. I deal yubutse ngira nje gukora izovamwo akantu. Kubesha si vyiza man. Isanzwe mbesha. Je urabizi. Je ibintu bitunguka. Ibintu bitarimwo imitahe. Ibintu bitarimwo inyungu. Je ntunzaneko. None umuntu yokunda ikintu atanyungu kirimwo bwije gute mw'iki gihe turimwo? We ntubona imyaka turimwo nawe. Ushatse kuvuga ariko tugomba dukora umuti. Rero ntega amatwi, ubu ni deal ikaze njyanje gukora. Iyo deal rero bisabwa jewe ngende nateye style, bararaba n'inyambaro maze. Reka kumbwira. Nakazi ugiye gusaba, n'amafaranga ugiye kuzana, ugiye mu biki ijambo rimwe? Ivyo bintu bisaba style, bigasaba imi. Ahubwo je banza ubimbwire kwanza, bisaba iki? Umviriza, ako kazi rero nakazi je ngiye kuronka. Ako kazi bararaba inyambaro, bararaba ijunja. Urazi nawe atanyambaro mani ntibe nta kindi birirwa bararondera, babiheze 00, babipfuye. Ibisabwa rero, wewe untize impuzu zawe. Narabonye unafise agakoti keza, ufise agasaha, ako nyene ako niko shaka, na kagapataro kari menga ni kaki, na tujya turato twawe tujya two ndatwambaye kongwako. Wallahi je kugiye kuzana inyungu mani mu urabizi. Je nagize umvuze ubutwaye imitahe ya gwanje. Ukiyazana pasu pasu hagati hagati cha tugabura. Hari ibindi nawe cyo kwigura vuga. Reka ndakuzanire. Ebana ugashire ko, eh? Reka wenda kuzanire gusa. Ntugire ikibazo. Shami, weekend iraheze sha, tana rendez-vous nimwe tugiye. Burya uvyumva gute? Ah, hama je vraiment weekend ndayibona neza. None wewe nta mu chéri ufise? Namukura hega sha, je ntiharagera. Ese nisanzwe ramima. Zoba ndamuronka, ntiharagera. Nibana ndarengerana. Ah, vraiment uracari muto kandi urabizi ko abana bo muhira bagira igikuriro, ntabwo baba bakuze cyane. Kandi urazi mukuru wacu. Ego, vraiment ndabizi. We ntugire ubwoba, ntugire ikibazo na kimwe. Wabibonye? Eraba. Gitsi. Urabona byose ko birimo? Fata. Okay. Eraba. Burya rero iyo ugiye kuri style, aka ka oh, nawe ukabona mani. Shiramwo umva mani, burya hari igihe baca bagusaba na WhatsApp ko muca muja muri groupe. Wewe uvyumva gutya, urashobora kugenda gukina deal nataka ata iPhone ufise. Ico nico ndagushimira. Password urayibona, password wandika proni. Kawejeje uce winjira. N'amafyeri nyene ushaka ntibancishe mwijisho. Fresh. Kuba isaha ufunguka umani we ndabona wona basi hapo sawa. Aho ni sawa. Chest we. Werindira. Chest we. Ariko rero ntarivyibagira, ejo mu gatondo nanje ndafise mission mani, ntegerezwa uzanye imikinyiko urabizi. We nawe reka ibyo. Ejo saa 1. Hazorinda kugera. We enda, hakuna noma. Ah, na mbere hingana itamushiro wanje arantefone. Itawe nta na kimwe. Alo? Alo, oui, alo. Ni gute? Ni sawa. None uko ameze n'ibiki? Reka sha, reka ahubwo gishasha gishasha. Rero uno munsi nashaka ko twasohoka. Ha, dusohokere hehe? Namve nawe kuri ka kabare kamwe gashasha ntakuzi. Kitwa ngo iki? Ha, kuri Tetrete Bar. Yesu we, nta n'ivyo noshobora kuvuga ko yari bugira kabiri. Bo reka duhure ku pavece tujyanayo, ndahakwereka n'akabare gashasha kaje gashushe. Sawa, nta kibazo, nyaruka. Sawa. Hamashare ndakubwira umusheri wanje igihe aranterefone yambwiye ngo wagomba ngo ashaka tujyane nyimba ngo ari kuri Trentrete Bar. Je nyene nta n'ivyo noshaka kuvuga, urazi ko amashuri yatugoye kuyiga. Ndabizi. None urashaka kuza tukajyana? Reka rero ndakubwire shami. Yego. Yo akubwiye umuntu wenzo ngo tugende nta kibazo, gusa n'ukuri akana kamwe oya kugira tugende nabi. Ya. Ino minsi wabaye nta n'abantu bagisohokana abashiri babo, ibisusu n'iki n'iki ntibakirizana. Hariho buri amatari yaca nyica kuri korona agafukamunwa nawe. Nawe umenga nta mazi ariyo, yaje karaba korona, nta mazi ngaza nyene kanganyoni. Chérie. Amakuru. Sawa. Ndabibona. Chérie, amakuru no. None uyu ninde uyu? Ubu ni mutoyi wanje. Mutoyi wawe. Ni mutoyi wanje. Ni byiza, je iwanje nta kintu kibuze. Yego. Mwese ndabanywesha. Mimi ni wa musheri wawe? Ni jewe. Ah, ndabona ni sawa kweli, ni boga rihageze. Nimba ari yakubwiye. Nama ndakubwira ugaharira Ego. sha. Ndikubona ndiboneye kweli. Sasa. Bo rero ubwo sinzi ko mwari mugeze ngaha. Nereka naha nyine twahashitse. Hano babikwa kuri Trete Bar. Ye ano amadeni ni 145 bose nyene kazi imodoka ngana jeje rambose ano nzobwiza ukuri Primus 2 Amusteri na Barman, ko widoga ni iki? Mwamombeje ngomba nugare. Ah. Reka ufise imvugo mbi. Jewe ana na kimwe. Ngo baguhombeje. Nagasha amadeni ano gatumba turiko turarima. Utundi. Nogira. None hari ibiki? Hano hari kila kitu hano, Primusi, Amusteri, Primu champagne, niki niki vyose hano biriyo hano. Reba rano dushira kugira Hano akantu. Hano nyene abasitari bano baraza nkabaha ibintu bakanywa bakiriku mastarende na gomeni yahora aza ngaha muga gusa nyene nawe aratumvira ivyamushikiye gomeni. Nuko bimeze. Noma. Kura amajambo rero, kura amajambo unyerekane mbe ndicariye, urabona ko n'akazuba kabaye kenshi. Muga je nta majambo nambaye, genda ndakuzaniye boss nangora. Ngende. Amstel ikanye. Ye kanya ka bosi. Ya kaje kiyambaje ibintu vy'ibikoti, umenga kajogira mariage hano. None mu kabari kari niho barongoreraga na ugashira kanywe, ndazi yaje usanga ndibaza ni full tank, ibintu ni kwa kundi, ni bombo sosiso niki ni. Urakaza amajambo gusa. Bose bwawe ushaka kunkanga, nkeka nkibaza ata muhera bazanye. Utanguye kugayana. Ndakugururiye ore bose. Nigire. Mwamba bariya basinya kubaho. Ngirira. Je nacyo cyavuye USA cyaje cyonyine gusa mu kontineri. Baza abandi, baza abandi. Oya. Muri kontineri. Reka mbaye ndagusukire, kandi we mugangiye kuri umunyagihugu. Ah, bose. Ambabarira bose. Hari ibindi bibazo mbaza none bose? Babaze none. Kandi uze wige ingene basevana. Oya, we ntunyigisha akazi. Babaje tuguhe iki none kwa jambo yagakoze ishasha? None nasohotse. Basohotse nawe ntibasohokera. Tubahe iki none? Jewe fata agafanta gasito. Agasi? Ego, agasito. Nyimba wabura mu bitaro. Oya, niko. Nyarutsa, nyarutsa. Nawe tubayiga mawe. Nanje n'agafana ka sita. Mwese munywa sida none bose bazanye abantu barwaye malariya ngaha? Nyene amajambo umbwira. Kangende nawe nzane. Ndaje, ndaje. Nari nibagiye kano bakampa nk'ikado kubera n'umucuruzi mwiza w'akabari. Ah, nazubaje ibisuzuko mbona adatinze amadora. Urayifata ni. Nanyweye. Izi zikorerwa made in Burundi. Ibintu byanyu ni qualité. None ya. Chéri wanje. Asante. Sigara muravugana gusa ndaba ndaza. Arasanze. Asante. Mugabo tuvuga asante, ego nibyo, mugabo nkatwe ko dukundanye twari kuvuga aramu arapeleke kubera wamuherekeje. Mboka batembe. Merci. Nta kibazo. No kubongera baraza kubongera. Barotse imboga. Mutubwira ntacyo byamenye. Kiretse iminsi igenda ihinduka igahindura n'abantu, je sinari mubi. None she imifana nyene nta n'inyama njya kwera. Ah, she none komanda jenda ariha bemwe mumeze gute? Ni witaye barikimana. Je nanje baguma bangora bankoroga. Baramwitaba. Oui, allo. None mani we urabona we ibintu uri kurangirira wewe, we ugeze he ko imari zanje ndazishaka nigire kwikorera? Rindira, rindira gatonya, rindira gatonya mukaye tuvugane. Je ndashaka kugenda kandi urabizi ko hageze nk'uko nawe uri mu kakeni gusije, wewe urabona hamaze kugira. Ego, we ntuzi ko mwe ntuzi ko igihe tuyikora neza. None imari zabonetse? Ntugire ikibazo, we ntugire ikibazo. Uratwuka byataye. None ikibazo iwanje ni iki? Iminota 3 rero uri hahandi nyine. Nta ngorane, yari umukozi wo mu gikoni nk'uko bimenyerewe ko jenda umuntu ameze neza aguma ofete nta telefone abandi, kandi muhira hariho abandi atelefona jewe kubera nyine ndi umuntu mwiza, kandi nawe urabyumva. Wewe uzimye telefone areke kuguma kugora. Mbo. Nivyo vyoba vyiza vraiment. Mugabo ntitwibagije yuko dushobora kuronderwa n'abandi dusangiye amadiri, netwo ca tubaho gute? Zimya karya gatonya ugumye wugura irya niniya. Oya, Ah. karamugora vyongera. Arimo arangora. Reka turindire gatonya nibaze ntasubira. Sawa. Have ndebe. None shaho si wa mukozi vraiment. We twakubwiye uyugare, wanse kuyugara. Reka ahubwo ndakwereke inyuma yo kumukupira, ahubwo ca ngira ko ndanayugara, ubwo sinzi n'icarondera chéri. Sawa. Mwebwe nta ngorane, no kubongera babongere, iwanje nta ngorane, amahera si ikibazo. Nta. Ego vraiment kweri twabonye ko waduhaye. Urabona n'amasaha yose yageze uno muhungu je ariko arangora vraiment. Amasaha yose kuva nakamutelefone yabwira iki agira iki urabaye amasaha Ye inoti bosi bosi. Oui. Ndazaniye fagitire yamara neza. Nta ngorane. Gusa nari nkeneye amahera kubera nyene je bagize iminsi bose amfata mw'izozi ari no mu kunyica ngaha kubera amahera yiwe. Mwamukoze n'izary'Imana. Aya nta ngorane. Ndaje gatonya, gatonya. Verbe payer au présent. Nyene urabona quatre amusteri nawe rero bosi mwanya. Oya, nta ngorane. Tuba fanta tuba bize urabona wazanye ibisusu byatinze amata uziraba nukuriye nawe nyene. Nta ngorane. Urabona nasohokeye ngaho iwawe kandi nakabari nari nizeye. Hano ni muvuye Nishatse na ndagushorera. kiwese ni kiwese. Umviriza rero ndakwereke we kubera nasohokeye ngaho iwawe kandi urabona nagushoreye. Uri umukiriya. Reba rero unkope umpe izindi nzoga nka zirya twanyoye. Azijya. Wewe amahera zoca ndayakuzanira rimwe, zoca ndayazanira rimwe. Oya mahera ye bosi oya. Vipima. Ni fresh. Umeze neza. Ndashima. None reka kwanza bariko bazimirije ku telefone. Reba ungirire. Oya bosi oya. Ujije ndakaga yabaye kujonza. Banza ureke kwanza je twari tuvugane n'uyu. Namanza kumama. Banza ureke wewe n'uyu. Ahera waciye none nari baguhaye none. Nta ngorane, nta kibazo. Reka banza unyumve sha reka ndikunda. Reka nta kibazo. None bimeze gute? Amahera none amahera. Rega Amahera na. yose nayo warose. Nanje banza kundiya. Banza umpe impuzu zanje kwanza n'isaha yanje mbaye nigire kwanza ivyo vyiwe. Oya. We banza reka ndakubwire twumvikane. Amahera yanje. Banza ukoze gatoya je biroroshe. We banza umpe ivyanje. Ndaguha nanjye. Oya sindaga. Imashaka kureba. None umubaza iki? Ni ibintu bya Basi mpa amahera niza amahera. Nakugeza amahera nayo. Ndabikunda jewe. Imashaka kufya. Wewe ushaka kumva je kiri. Oya nta ngorane. Kura none. Ndishaka kugatumba rinse. Kura reka kuntevya. Nta ngorane. Bana Jesus. Wenda yaguha. Wesha je dogo Jesus simba ndabikunda. None urakura nukura. Kurume. Twe dukoresha umwanya. Kurume. Mene ni murangambani. Yambani mubiri. Reba umpe n'amakenya. Ndashaka gushira je kiri. Reba n'amakenya. Reba n'amakenya. Yanguliye. Zana amahera. Urumva ndiko ndanifunga. Uraje kiri ubujinga je. Nagapanda. Wawe si wawe. Imana ibirato byanje shaka gushira. Kuba cyane no kuba aje kwa simba ndabikunda. Mwese turanje. Koresha umwanya sha. Yewe ibi ni biki? Ni biki? Sheri. Banza ndekure kwanza. Eriko wenega. Ni biki wose umusheri wanje rero umusheri wawe? Ni umusheri wanje nari impuzu zanje n'ibirato byanje. Kumbe. Tora igiceri cawe ngiki. Abana Reka bano barasara, bano barasara, bano barasara. Barasara. Amahera. Nivyo ni biki? Mama hera nayo nigere ishaka gushira. Imana ipatanya nzahende gukunda. Oya none we Koresha umwanya. Koresha umwanya nyarutse cyane. None se nivyo ni biki vrema? None uri waje kuhenera mu bantu vrema? N'abambuzi, n'abambuzi. Yewe ni biki? Koresha umwanya. Sheri n'abambuzi. Oya nta by'abantu. N'abambuzi. Oya agasheri wawe ngene wamugiride. Kandi uri wikoreye nyarutse byerekeze cyane. Avocado. Urabona? Suwe. Amananje rero. None se wewe vrema ukampenda dusohoke. Mama hera none nyimba muri cyangwa tamuri hera nawe uzumye. Nakutanga kira amahera iwawe, kira amahera iwawe. Urantega ngarutse. Sawa genda. Hewe. Imari ivyo waciye genda avuyemo sawa. Imana Sawa. nanje rero. None se wowe ufitiye iki? Nakaranga muntu yanje none urayitwaye. Sheri. Nyishura. Nyishure se ubu nawe ufitiye iki? Bambarira ngo ufise umusheri ndaba impuzu zose wamusize. Ewe Mariya, Nyine kiza. Mariya akufitiye iki wewe? Yamufitiye bitanu. Nyine akiza bosi nukuja nyine. Akira amahera yawe. Murekure rero. None nampe karanga muntu yanje. Mbere ndakuboke. Basi ndaku. Wambaye ikoti waciye, ipantaro waciye, ikirato waciye, umvize manzi umvize ndakubwire. Umusentire waciye, ikintu mbona ari rwa amasosi, iboka, Ndagukunda. n'isenge. None yakaranga Chérie, ndagukunda. Oya, n'ubundi uranyanka. Igumirize rero basi nibyo bintu byawe. Eh, none nije narishe fagitire, reka nayibwire sha. Abakobwa barabutse. Ikitabuze ntiwabikunyurika inyuma. Ikitabuze nibi hewe, ikitabuze n'ibihunda mu bitoki bishwara. Wihangane, wihangane. Toka. Genda. Bisa nigire we, uzopfa uko. Wowe mana Uzopfa uko. yanje. Eh. Ndaruhiye kw'isi. Niwihangane, bibi ngo dutahe nakure. Rero je numva ata n'inguvu mfise zo gutama umwana. Vraiment.